N ba fe son wari ma na xa mayki, mangasa ɲa xa mo mali, a xa nde ba don se sarera. Parce que i la i male ba te han 350 000. Dembaya kan i na male sara 350 000 la, i min se toma sono. Bora sare mun na kui. A wonna fana mana mangasa i be, a xa wo mali fere birin na, a xa fa don sera, a xa fa sukara, a xa fa male ra wombe. Ala ko ɲama xa no satisfait de. Wonna fana wo ma mange be, Mamadi Dumbuya. Mo tan na be, mo mini na, mo ke ponkindi ya, mo fa be, mo xa mo a dembaye balo e fen. Ala ko, ŋonu e balo de, kono i la ra biri, i la biri ŋoro ko, na ma mun na i ki fan. Mara male sare ma xor be fan, be fan kile, wulufu, anun suli na ra. Xoza fan wulufu, anun suli. Awa, ŋo tan na vraiment, mangasa ɲi be, a xa ɲama mali, wo ŋa don se soto. Parce que a don se na na, walla hala, hala, i no ma don se nan sara, don se ta loxo loxo fi xa sara ne. Dugi ta i na sara ha ɲa kelen, a na yira. A don se mun na na, ay ko la mun na, bo mun na mo ɲogonde. Ko mari ko mi holla ɗon, ko tawi hara gouvernement waawino wallude en prix ji ɗin ɗuyto. Ɓay haray ko kamɓe woni nene muraan ɗum. Ay no, non welayno aden ha, sabu suumayee ko arde ɗon ni haray moƴƴa, si yaari ni haray moƴƴa. Suumayee ɓadike tun jooni ɓe ɓeyditay kadi, ɓe ɓurtay ɓeydude kadi. Si ɓe jaɓano bete acca o prix ɗo, ɗum kadi a kafisa, kono ɓadoto tun ɓe ɓeyda kadi. Ɓe ɓeyda, ɓaa enen eɗen anndi Lagine ɗo ko non. Suumayee no ɓadorta o ko non ɓe ɓeydata. Alors que ɗeya leyɗe kan, suumayee si hewtii ɓe ɗuytay woni prix ji ɗin. Kono enen gaa ko ɓe ɓeyday tun woni. Ko mi hollata autorité on, ko autorité on wallu en. Si tawii hara prix on ɗo bete ɗum ɗo wona stable ni haa suumayee hewta, ɓe wakkiloo bete ɗum ɗo wona ɗon. Kono si tawii non ɓe ɓeyditoyay ɗo kadi, ɓaa aɗa anndi jamaa on ɓeyditoyay, haray de ko ɓe ƴettu feereeji e pehe no ɓe gera fii ta ɓuru ɗo bete. Ñande mi ndaarno ka journal o Conakry ko prix 330 000 ɓe hawri. Prix en gros, détail on ko 340 000. Sa soodi ton adda non ga hino passe le yoɓete. Anndi ɗon 360 000 on haray ɗon fayda ko ɗon ɓe faala yo daro. Kono si tawi bete ɗon wonayno ɗon bete stable no haa suumayee maaya hara ko ɗon daroto ɗum kadi a kafisa. Kono non si tawi suumayee ɓadike tun anndi jikku Guinée enen Guinée en ko ɓeydugol prix ji ɗin ko ɗon non ɓe ñaamata yimɓe ɓen. Ko min mari ko min wi'a ko yo laamu ngu wallu jamaa on e population on kadi yurmondira, yimɓe ɓe yurmondira. Laamu ngun kadi wallito jamaa on. Parce que si tawi wonii ɗo a wonɗo débrouillade ɗo a yaltay ɗo ñallal heɓira dépense ɓeynguure ma nden kara an tawara kay piiji ɗin fof no ɓeydi. Anndi ɗum noon, so a yaltii ɗo, exemple ɗo, a jooma ɓeynguure, a yaltii ɗo, a heɓi ɗo no 100 000, 150 000 ɗo par jour, même pas kene heɓataa ɗo hay 100 000 gollaaɗo ɗo ñallal. A calcule ɗon coggu essence ma, carburant ma ko gollirta. Tawata kadi ko fanɗi ɗo ɗa mari élève ɓe wano ɗiɗo ma tato janngayɓe ka école, tawa ka yoɓanayɗo ɓen ɗon, ko yoɓanayɗo ɓen ɗon école. A yi'ay ɗo men ɗo nii, ɓe no mari paykoy tatoy won koy janngude ɗo école. No mari paykun gooto won ko janngude maternelle, kun ko 550 000 mon mo yoɓande an on. Voilà, paykun won ko waɗde troisième année, on no yoɓanede 750 000. Won no waɗde sixième année, no yoɓanede 900 000. Sa calcule o kene on ti yaltay ɗo ñallal ngal fof fayda kene, heɓira ɗo 100 000 kara an. Itta ɗon coggu carburant mum. Hara kay fii kon ko wona yoɓeede ɗon, non fof fuse mum alaa ka wooleede. Hara dépense on ka suudu. Sa calcule o dépense on ka suudu chaque jour kadi. Nde ɗon e an on hewti hara e ɓuri kon ko wona yoɓeede ɗon école fof. Hari miɗo woowi soodde wano ko ɓe etata kon ka village ji. Miɗo woowi soodde 5000 francs etirgal ngal ton. Kono hikka ko 6000 francs wona yeeyeede, haa 7000 no yeeyeede. Ɗoo le nii ni ko dabbunde nden taw, anndi ɗoo si dabbunde nden feƴƴi ɓuray ɗon. Awa kadi wano menen kay ko hoynani men seeɗa fii affaire o maaro ɗon. Ka village no golleede, mawɓe ɓen ton ɓe wallitoto men. Ko menen sartoto dépense ɗin ka saare ga, mawɓe ɓen wallitora men affaire maaro on. Ko ɗum ɗon, na ɗum si innama ko soodugol kadi, maaro ko wonano yeeyde 5000 ton, hikka ko 6000 wona yeeyeede, maaro ko wona ko remeede ka village. Saa'i on fewndo no satti, change moƴƴa. Parce que fayda ka o pouvoir change no, jamaa on welti, kono sattende nden woni wootere. Menen ka men won ɗoo ni golle alaa jemma e ñalorma. Ooti no mari ɓeynguure ñaamay, kono golle ɗen alaa. Wano koolgol pneu moto ni no satti ɓuri koolgol pneu voiture. Kono si a kooli pneu moto, hay yoɓugol ma 5000 francs haray no sattani ɓe. Ko gollata kon ɗon no ɓuri ko gollata pneu voiture. Donc fewndo no satti ken, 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 ken. Rewɓe ɓen ko jonɗaa ɓe o fayda. A sikkay woni ko ittingol maɓɓe woni. Kono si ɓe yehi ka maakiti, si tawi ko an yahi jooni, a ŋalɗay e ko jonɗaa ɓe kon. A taway ko jonɗaa ɓe kon, huunde a jonnaa ɓe. Piiji ɗin fof no satti. Bon, o carburant ka kuppunoo fii mun ɗoo kadi, won jooma awru en fayda awruuji buy boni e mun. Donc, si gouvernement on heɓɓitaaki ɗum fewndo, suumayee on aray e hoore tampere. Ɗoo ko men mari ko men holla laamu ngun, yo ɓe geru, ɓe waɗa fii Alla, ɓe waɗa transition on no duwiraa non. Si wonaa ɗum, si satti, no sattiri woo no sattiri, yo ɓe ndaaru laamu aranu ngun fewndo Dadis. Hannde ko honto ɓe woni? Ɓe fow ɓe ka satteende. Laamu Alfaa ngun ko honto ɓe woni? Ɓe fow ɓe ka satteende. Yo ɓe geru ɓe yaltira ka dambugal njanal, ɗoo e ɓe yaltirde ka fenêtre.